bersama saya Idris Untaza. Sebelum itu kita like, comment, and share. Jangan lupa di like-nya, subscribe-nya sampai tembusin sampai 70 like ya guys. Sebelum kita mainkan ini, please, oke? Kita akan bermula guys, tapi please ya guys, subscribe-nya please. Nanti saya ndak lanjutin upload video lagi guys. Jangan lupa di like. Jangan lupa ikuti TikTok saya yang bernama Sita Official. Jangan lupa ya guys. Kita lompat nanti. Ini tujuan saya harus mendapatkan banyak mahkota, tapi saya agak noob. Jadi maaf ya guys. Noob setengah pro. Soalnya lebih sering jarang dapat mahkota, lebih sering kalah. Kadang dapat mahkota guys saya. Kenapa koneksinya terputus? But! Ya kan guys ya. Maaf ya. Ini mau saya lusaha tengkorak. Nah mari kita bermain, tapi masih nunggu pemainnya ada yang mau masuk, join gitu kah? Cepat please join ya, kayak gitu kek. Lambat betul. Ayo guys, kita mulai guys. Mulai guys ya. Mari kita mulai. Ngorong. Tidak. Lompat. Kita lihat sini guys, jangan sampai kena guys. Kena guys. Aman. Bismillah. Lompat. Nama TikTok saya Nama TikTok saya Sita Official. Tapi maaf ya guys, saya nggak bisa bahasa Inggris. Cuman bisa what, no, yes, I don't know, I know. What are you doing? Maaf ya guys, belum bisa bahasa Inggris. I don't know speak English. Artinya aku tidak bisa bahasa Inggris. Cuman bisanya sedikit aja, sedikit banget. Maaf ya guys. Dalam video-video sebelumnya, jangan lupa like dan subscribe ya guys. Kita lompat aja guys. Berharap engkau hati ini kamu. Di hati ini hanya ada kamu. Nah kita mulai guys ya. Aduh sulit guys ini pasti. Ya semoga aja orang-orangnya baik di sini ya guys ya. Semoga aja.
sampai sini dulu ya guys ya. Menangis sekali aku di sini. Dadah guys. Tarik dadah guys.